Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, peb los mloog ib tug txiv ntxawm nws piav txog nws lub neej los yog nws txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau yav toj siab. Caw peb ib tsoom phooj ywg sawv daws los mloog tau na. Thaum yeej nyob lub roob saum xwb cov me nyuam. Lub roob saum, nyob saum roob, cov qaum roob los, nyob saum cov qaum roob ces ib lub roob no ces peb muaj rau xya lub zos na. Toj Siab, peb tias Qab Ke, Zos Tshiab, Loos Vais, peb tias Loos Naib, Loos Vais Loj, Loos Naib, Pham Thoo, Hav Nkhaus, rau qhov tias Pham Hle, peb muaj txog rau xya lub zos lub roob no. Ces teb chaws tias sawv daws ua rog ces sawv daws ho, sawv daws tawg tas los ces 73 ntawd ces kuj yog sawv daws ho rov qab, rov los mus ces kuj yog los mus nyob rau zaj taw tsua no xwb thiab. Nyob zaj taw tsua no, zaj nram no nyob thaum sawv daws chaw ua teb, thaum nyob pem roob yeej tua teb nplej no xwb ne. Ces txog 93, 94 ntawd ces Mus Loos lawv ho tuaj, lawv tuaj, pem tias tuaj, khub khub peb tus dej no, ces kuj yog lawv tuaj ces, lawv tuaj thev thev ces peb tus dej los tsis tau. Tom no siab zog ib qho tom no ces peb tus dej nyob rau tom no, ob peb tug li os. Ces ib lub dawm no siab zog ces Mus Loos tias tsis tau ces no, cas pem ne. Kuv ces kuv yeej ua kev tab xyoo 76 os, txog 90 tawm na. Ces kuv yog Mus Loos tias rau qhov tias tsis tau ces tij laug lawm, cas pem rau qhov tias nej mus koom nrad xav. Ces peb tsis tau dej ces pab thaj na tsis tau ne. Kuv mus los muaj 50 tawm yiam cov. Ces peb thiaj ho mus koom nrad ces Mus Loos, peb mus koom daum no ces daum ho tsis pom zoo. Ces daum tias Hmoob thiab daum mas nyob tsis tau kiag os, nyob mas ib tsis yuav phiv dab zos. Ces Mus Loos tias yog phiv dab zos rau qhov tias nej kuj sawv daws kho xwb los mas, ob leej twg ua phiv ces kho ces kuv tias yog li ces daum phiv lawm, daum ua phiv daum tias yog Hmoob phiv ne. Yog li ces rau qhov tias ces Mus Loos kom peb nyob rau sab ntawm hauv hias ntawm lub roob saud. Ces kuv tias yog nyob nram kev tsheb ces yuav tsheb thiaj khiav ntawm qhov rooj na. Muab tsheb tso nram no txawm nce mus saum roob ces nyob pem Loos Kwv xwb. Ces Mus Loos tias rau qhov tias Loos Kwv mas pab thaj na tsis tau ne. Qhov tias yog nyob ces Mus Loos tias yog li no, Hmoob thiab daum nyob ua ke yog tias ho phiv no ces kom nais npab ntaum lawv hu tus dab zos los tso Mus Loos rau tham. Ces daum tias qha Mus Loos ua tsis li, cas pem lawm los xub yus yus qha puas pes nyeej los kom yus kab qha li pas na los xub tsis nij pab xub yus. A nij puas tau huam tau xab li. Mus Loos tias yog li ne, nej cov Hmoob nyiam qhov twg? Peb nyiam lub zos nram hav no ces lub zos Phoo Xav Vas nram hav, qhov ua tas, tau ib lub zos ces kuj yog Mus Loos tej, peb twb mus xyuas tas, cov daum muag rau cov Hmoob ob tsw lub zos na, cog cog. Ces Mus Loos tias peb nqa npe mus thaum ub kas peb mam hu lawv tuaj, peb mam li nrog lawv tham na, tham tas mas txog tus cov xam no ces kuj yog nrog lawv tham na. Mus hu lawv mus ces sib tham tas ces lawv kuj pab qhab npu na lawv cov ntoo tas ces Mus tuaj tsa xam rau peb, tuaj tsa xam rau peb ces kuj yog tuaj tsa quas tsiv tas lub sawv nyob tas tsis ua Hmoob no mas yog tawg lub zog mas koom tsis tau na. Ces kuv tias, ho tias, ces daum kuv tias tij laug, koj thoob av qab tsaus peej thiab av Loos Kwv no mas koj yuav faib cov pej xeem huam faib na, mas tam sim no deb tom ntej mas yuav tsis deb os, mas peb yuav muab cav rau cov nqe tsev ne, muab cav rau lwm zos los koom thiab na. Ces kuv hais rau cov kwv tij neej tsa tias cov yawg, nej huam av dawb tsis tau, Tas li Nyab Laj no mas, Nyab Laj tus phem mas yog lawv vam mas lawv pom tus npav nrov, mas lawv yeej tias thaum xav yog 90 tawm ntawd lawv yeej hais ne, qhov hais tias 2020 no peb lub teb chaws los dhia mus ua teb chaws pab tha nam, mas tsis pub leej twg tham lais ntoo. Yog leej twg tham lais ntoo liab no xwb, mej qhab mej du xwb, ib tsob no ces txheej siab lawv ntes tau ces lub cim hnyav tib si npaum rau ib tug neeg. Ces qhov yog na, kuv muaj av looj kwv no faib rau peb cog cog ces lub tiaj no tos ces ua faib tag rau pej xeem sawv cog cog. Ces ib leeg tau txog plaub tsib hectas, tsib rau hectas ces kuv tias nej cov me tub me nyuam ces tus twg yog 18 xyoo ces tus tub los ib lub tsev, tus ntxhais ib lub tsev os, 18 xyoo los. Ces rau qhov tias nej muab av rau nej cog ntoo na, tom ntej mas nom tswv tsis pub kaw ntoo lawm ces sawv thiaj tau ntoo coj ua vaj ua tsev. Muab thooj av no faib rau sawv daws cog cog tag. Cog cov ntoo mej qhab mej du los? Cov mej xav no na. Cov mej xav no los? Cog tag nrho ces ua kuv hais, qhov tias kuv tias sawv daws kaw ntoo os, tom ntej nom tswv pub kaw ntoo, tsis kaw, kaw tso coj mus ua tsev. Ces sawv daws kaw ces kaw ntoo tag ces ua kuv hais nyias khiav nyias tas li ne. Qhov tias muaj tsib rau yim mus nyob rau pob tom Dees Txos Vam tod, ho muaj ib co nyob nram Khauv Vas, muaj xya yim yim nyob tom Khuam Ob, xya yim yim nyob tom Khuam Ib. Kuv pab kwv tij kiag ces mus Vees Cas tas. Txiv hlob ib tug tub khiav mus nraum Meskas ces los yuav tau av nrad, pog nram tawv khuam hla tim thiab na. Ces yuav tau ib qho av nrad ces kuv pab kwv tij kiag ces cov niam txiv plab kiag xwb ces muaj 18. Lawv khiav tas nrad kuv ces cas pem lauj, kuv ho phem tias thaum ntawd ces coj cov me nyuam kawm ntawv nram nraud ces kuv mus yuav av nrad kuv ua tsev nrad thiab lauj. Ces koj ua tas tsib rau caum lab ne yog koj mus ces lawv ua nyog xya yim lab, tau koj thiab ces khwv nyuaj ces xij peem lawm. Cov kwv tij mus tas xij peem kuv lam nyob ces tej ntoo lawv muag tas ne, pej xeem twb muag tas. Ces kuv hais rau kuv ntxawm tham sawv daws, tej tus txawj xav mas tab yog pom kuv, lawv yuav tau tsheb pom kuv thaum twg mas lawv tias ob los saum tsheb, ho tus tsis txawj xav mas lawv txawm leej kom plho av paug kuv thiab. Kuv tham sawv daws tias twb yog koj hais thiaj tau, twb yog koj muab hais twb yog koj tu, yog tus hais thiaj tau tej av no. Yog tsis muaj koj mas. Yawm txiv, koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Kuv yog Hmoob Lis. Hmoob Lis os. Ces kuj yog Npaj Cas ntawd pab xwb. Peb yog ib co kwv tij ua kuv hais rau tub mas, yog hu ib lub xeem no ces thaum ub ces yeej ib qho chaw txhawv tab sis cas pes, cas pab, cas ob peb tug txiv tub qhov, ob peb tug txiv tub qhov, ob peb tug txiv tub qhov yog ces thaum kawg ces yeej ua nyias pab xwb os. Ua li no kuv kiag ne, kuv ces peb kiag peb thaum peb tus yawg, thaum peb lub yawg koob mas yog Xeem Los Taub. Peb tus yawg los xwb muaj txog 40 tawm yawg lawm tam sim no, tab sis mas nyob qhov txhia qhov chaw, ib pab nyob tom tiv txhais no, nyob pog tim tej huab yig no, pog nraum Khuam Keeb nraud los, rau qhov tias ces ua kuv muaj ib co ces tam sim ces qhov tias ib co ces nyob rau mus nyob Vees Cas, ces ntawd ces tshuav peb tug plaub tug txiv tub. Plaub txiv tub nyob nram Mab no. Kuv nyob mas kuv tsev no tab sis peb mus tom tsev, xyuas kuv tsev mas cov nyuam neb tuaj lawm, xyuas kuv tsev plig mas xyuas kuv tsev. Txiv ntxawm, lub zos no yog zos dab tsi na? Nplog mas, Nplog mas Nplog rau tias Looj Kuv. Looj Kuv no yog? Hmoob no Hmoob Looj Kwv. Koj ua rab qhuas nyob no ces nyob no li yom? 90 tawm ntawd ces koom nrad tas ces kuv mus kwv cov me nyuam, kuv tias kwv, yog tias nyob nram nraud ces tsis tau caw yug tsiaj, tij laug muaj qaib muaj npua, tshuav nyuj tej, es rau qhov tias kuv xav nyob pem qub zog mas nej puas pom zoo? Ces cov me nyuam tias, tij laug, tab koj nyob Khexapas no los yog koj kwv phom mus tua tas npluaj tua thab ham ces yeej nyob tsis tau ne. Koj txawm nyob koj pem xwb los koj xab pheej tag twb tsis muaj dab tsi na. Tsuas lub teb lub chaw hauj lwm luag ua ib cas, koj nrog luag ua ib cas tsis muaj dab tsi li na. Ua ces kuv yeej tsis mus, kuv yeej nyob kuv tav no ne cov me nyuam. Ces dab qhuas ces yeej nyob no. Ces tsev nram tod los kuv kuj pab tha na tau thiab. Ho tsev nram cov xam no kuv kuj ua tau ob lub thiab. Koj twb ua tsev nram nroog nram thiab yom? Ua tsev tau ob lub tsev thaj vog, ib lub thwm tias yog 7 khu 9, ib lub yog 6 khu 8. Ua tau lub tsev pem tim yeej ua tiav thiab, tiav tas tab sis ua kuv, cov niag me nyuam xeeb ntxwv lawv mus kawm ntawv lawv mus nyob xwb. Ces tub tej nyab ces nws txawm nyob nws nram tod. Koj muaj tsawg tus tub nyab? Kuv muaj peb tug tub nyab ob tug ntxhais vauv. Kuv tsis muaj me nyuam, cov me nyuam. Twb muaj ob peb tug ntawd ces tias ua kuv, kuv mas yog hais mas kuv peb tug poj niam, kuv peb tug poj niam os. Niam hlob ces ua kuv dag lawm, yus mas neeg dwb dwb neeg luab luab na. Ces ua kuv dag lawm, ntshe thaum poj niam too ka me nyuam, yus lub faib rau thiab. Thaum yuav rov los txog tsev poj niam ho tsis too ka me nyuam ne. Kuv ces niam hlob muaj tsib tug, ces xiam ob tug tshuav peb tug. Tus niam nrab ces thwm tias muaj ob tug xwb, tsis muaj lawm. Ho tus niam yau ces thwm tias muaj ib plab ib plab xwb ces nrog kuv nyob tau 7 lub hli xwb na. Ces nyob tsis tau ces cia li khiav. Khiav ces tus niam yau ntawd mas kuj yog niam poj nrauj thiab. Ces khiav lawm ces kuv yeej tsis nrauj li, nyob tav no nyob nws thiab. Yeej tsis tau nrauj tus taw, yeej tsis nrauj li ces. Tus ntxhais ces, yug tau ib tug ntxhais ces twb yuav txiv ho. Nyob hauv plab ces khiav los yuav kuj tau 7 hli xwb ne. Ces rau qhov tias, ces nws tias, kuv mas khwv dhau lawm, teb mas ua cov me nyuam ua kuv dag lawm, daim teb ces tuaj nram qab yeej tsis tshua pom pem luag, tuaj tom ntug tsis pom tom ntug thiab os. Ces niam cov tias khwv dhau lawm, rau qhov tias tab ua tuag yeej tsis tau nyob ib chim no ces niam cov khiav ces rov mus raws yawm txiv ces, ces rov mus nyob li ces kuv tuaj hais tias yog koj nyiam zoo ces koj tuaj. Niam hlob mas kuv ntshai, niam yau kuv tsis ntshai. Ces koj tuaj, tuaj kuv yab koj yuav txiv ho yog tias koj yuav tsis nyiam zoo no ces qhov niag deev ua nraug xwb mas tsis daig ne, deev tshuav nyias khiav nyias lawm, kuj tsis muaj dab tsi. Tab sis yog kam xab ces yog hnub twg koj xab hu khuam ces kuv tuav txhuv mus nyob nram, kuv mus zaum nram xam ces lawv hu koj tuaj xwb los niam yau. Tsis tau nrauj ne yom. Ces kuj yog ua kuv, tab luag yuav yuav no los luag yuav nug tias niag poj nrauj no lawv nrauj li cas ne, yog ces tus txheeb tus ze tias tsis nrauj, kuv yeej tsis yuav ne. Rau qhov tias nrauj tsis tu tau, tsis muaj neeg kov li thiab na. Kuv nyob tas no, tas nyob rau pem Xus Los qab xwb no. Kuj tsis tau yuav txiv li thiab. Tsis kam yuav li thiab. Nws nyob nws thiab ces ua tim tshaib no tej txawm me nyuam ntxhais los yuav txiv thiab, ces txiv qub cov muaj peb tug thiab, yuav txiv thiab kuv niag los nrog kuv muaj ib plab ntawd yuav txiv. Tsaib no nws txawm tias hais rau ib tug niam dab laug tuaj hais tuaj txog na, mus niam tias, mus niam txom nyem dhau, me nyuam cov ntxhais yuav txiv tas lawm, saib koj puas tau ntsis mov, tau ntsis mov ces nws tuaj ev ib qho mov mus noj. Kuv thiaj txawm hais, niam dab laug, thaum mus niam wb sib yuav no, neej tsa kuj paub, kev txwj kev laus kuj paub hais tias wb sib yuav ne. Ho wb sib nrauj no mas tsis muaj neeg paub ne. Tsis muaj neeg paub ces qhov tias yog kuv yuav kom kuv ev mus noj mas kuv tsis ev os. Ho yog tsis tau noj ces tuaj txog mas kuv mas pem no kuv tsis ua los kuv mas ua liaj xwb. Tuaj txog mas kuv mam zom nyob ib ob hnab txhuv mas kuv kom me nyuam muab tsheb thauj kiag mus pov ntawm qhov rooj rau nws. Ho yog kuv ev rau nws noj kuv tsis ev na, kuv txais no tias. Kuv mas ua kuv cov nyuam kuv mas ib tug neeg lwj kag. Rau qhov tias kuv txawm dag lawm, peb yuav tsum tos a nyuj thiab. Peb cov no mas yog kuv 75, 76 ne. 1946. Niam txiv yug txog ntawd. Peb phaum no ces peb tuag tas cov me nyuam. Koj mas twb yog koj thev los. Peb phaum no peb lwm lub zos mas tsis hais peb pab neeg peb nyob Loos Vais no peb ib phaum kiag, ib phaum neeg ces tuag tas tam sim no tshuav kuv niag cua, kuv niag cua Zoov Laj, tshuav Nyiaj Yig, Hmoob Xyooj nyob nram cov xam no, thiab tshuav kuv ib tug txiv ntxawm Txawj Xyooj, thiab tshuav Rhuv Txiaj. Tshuav peb plaub tug no, plaub tsib tug xwb, peb cov nyob Loos Vais ib phaum kiag. Ua kuaj tab lawv phaum yau los tib tuag tas ib nrab lawm, ho phaum peb ib phaum ces peb ua 90 tawm ua khuam nyob Loos Vais, cov ib phaum ntawd ces lawv pais tas. Kuv mas ua kuaj tas lawv kuv mas luam yeeb los kuv tsis niam haus thiab, kuv yeej tsis haus li. Koj tsis haus yeeb tsis haus dab tsi li yom? Tsis haus dab tsi li. Yog hais rau dab niag yau hluas nkauj mas ho nyiam yos thiab. Cov hab kaw li ntawm hluas npab kuv paub tag huv. Koj kuj kws thiab yom? Lawv qhov tias cov hab kaw li mas kuv paub tag ua dag lawm. Peb toj nyuj, peb toj nyuj mas rau qhov tias ua cas hais tias toj nyuj? Qhov tias tej chim koj diam taub hau yom, koj khwv kiag tias cov me nyuam nkauj mab nram hab kaw li na, nws lub tsho kiag nws lub tsho thiab, nws lub ris thiab lub txiv twb ris npuas poob nthav nws zom kiag txoj phuav, zoo npaum cov txiv zoov phuav rau ob sab, ces koj khwv no noj mov qab zog thiab taub nrog kiag li. Txiv ntxawm koj npe hu cas? Vam Thoob no los? Vam Thoob xeem Lis os. Cov pog los yog cov nrog koj nyob ne tshuav tsawg leej, ob leeg los? Tam sim tshuav ib tug xwb lauj. Pog hlob ces niam hlob ces mob khaub phob ces xiam lawm. Pog nrab, ces tshuav tus pog nrab, pog nrab nyob si. Cov me nyuam hnub lawv tuaj luaj ntsis teb tau saum no no es, niag pog los mus nrog lawv luaj tauj, kuv ces me nyuam, kuv niaj hnub xyuas nyuj rau ub rau no xwb. Koj muaj nyuj coob thiab los? Pem tias zoo no thiab cov me nyuam, xyoo 2000, xyoo thwm tias 2008 no ces khoom kam nyab laj lawv tuaj nkag peb no yom. Tuaj nkag peb no ces lawv coj peb mus thab xab nab mus thum thum mus hias, tes li qhov lawv tuaj pab tha nas na. Ces rau qhov tias peb mus txog lawv mus na npaj no ces mus pom lawv ob cog tauj, lawv tu tsiaj ces 2009 ntawd kuv los leej tu tsiaj. Ces tas los mas peb kuj tu, ua Nplog hais liab tam tais twb xwb, mas kuj thaj ma das hais tias xyoo no muab rau lwm xyoo, lwm xyoo muab lwm xyoo tau ub twb xwb. Ces 2009 kuv lwb los tu nyuj los ces ib xyoo ntawd qhov ntawm 100 lab li uas 30 90 lab ntawd, ces ib xyoos yeej tau suav ne, ib thooj ib thooj kiag. Koj muag li cov heev nyuj yog 10 tus, cov yog cov 9 lab no 10 tus ces yeej tau 90. Yog koj muag 11 tus ces yeej tau 100 lab, puv tawm no thiab os. Tam sim no kuv cov nyuj cov heev kawg rau teb taug kiag tshuav 30 tawm me, 31 tug. Coob kawg yog 30 tawm. Maum nyuj los, me nyuam nyuj tej kuj txog 100 thiab lawm. Nej nyob no tshav nyuj dav heev yom? Yog yuav hais mas cov me nyuam tias 90 tawm ces lawv txoj siab tsis pub peb teb yeeb lawm yom. Lawv yub tib teb yeeb ntawd ces rau qhov tias peb muab rau peb khau kheb av saum no. Peb tas los rau qhov tias kuj nyob tes li npab no ces lub roob no peb kuj muab coj sib tu, ib leeg ib ntus ib leeg ib qho yom, coj ua teb yeeb na. Ces kuj yog zoo li peb hauv peb lub zos no thoob av teb yeeb ces peb kuj muab pauv coj los xov tu nyuj, nyuj noj tau. Hauv no ces ua kuv cov kwv tij neej tsa sawv daws khiav tag ces tam sim no ces tshuav cov kwv tij neej tsa los cov mab suav pem tias kuj tuaj 800 800, peb kuj muaj txog 18 li cov yug nyuj. Ces peb ho muab pem tim ua los lub cog tauj ces muab coj cog tauj ces me cog tauj coj tu cov nyuj. Ces ua kuv qhov ces kuj tsis yog khav tab sis cov me nyuam yus kuj khuam kuj mus tau deb zog thaum ub tej laus thiab. Hais txog leej tu nyuj no mus tau deb os, yam li nyuj no mas nws li siab thiab. Ces ua kuv hais nyuam rau qhov tias peb mas ua kuv niaj hnub kuv hais rau tej me nyuam, tab lawm tias muab koj coj ua tsob mloog no yus yeej ua tsis tau ne. Yus niam yus txiv na, thaum txawj rauv taws niam txiv tias tsij tau qhov cub mas xwb lauj. Txawj zov me nyuam niam txiv tias zov cov ncauj mas, txawj pab tes pab taw niam txiv tias pab niam txiv chaw so, tab txawj kwv riam kwv txuas ces kwv riam kwv txuas tom teb xwb ne. Ua li ces tsaib no cob mloog, kuv mus nrog cob mloog pw ib hmo, tham ua si kuv xyuas ces cob mloog thiaj tias, Tij laug, khab na cob di puas thab yus pam yus mas yus ne, kheb xo vas ne twb vas khaub niag cob puas mam ka dai mi phu mam khaub lawm. Twb vas lab niag cob puas faj ka dai mi phu faj lab lawm. Kuv tias, No xais, khuam xub khuam cia li ni ai khwb khwb ib npab, them vas xub khwb ua niam kim ni, thwb muab ni kim khaub xam khab ni, tab tes coj mas phem xam, xam ke, phab npua xam tus ni tooj ua cas thoom xwb li. Coj mas qhab xam ai ne, ai thwb coj mas hab ka lias pem qhaib ai puas xam khiav lub mawm li. Hab ka lias xub deb pem qhaib ka lias o puas thoj li. Xam ai ne ces pes cab xiam nyab koj puas caab li. Tas lab ni thwb mi pus kuab li, no xais, thwb ai yus loos kub ni, thwb coj qhab ua ib tam tias au kws xwb khob lawm pes cais, mas phem mas khwb phab hoob phab npua koom hia ne. Qhab kis pab mus pes xeb pab yus no, mus cai pab tuaj heev. Qhab vas kis huaib, au no xub, xawb mas ke ni, qhab pes xawb tau fais pes ŋuam. Huaib mas xawb, ai khwb puas ob na, qhab mas yus kheb xub no kuv hais rau cob mloog no. Yus nyob li no yeej kaj siab dua, nyob hauv nroog mas. Kuv cov me nyuam, hnub no kuv mus xyuas kuv pab niam phawj nyob vaj tooj no, kuv mus wb nrhiav rau no. Tej hnub kuv nqua no los kuv txiv lub pob ntoo nkeeg no, koj mus ntsia nyuj ces sawv ntxov li koj ntsia qaib ntsia npua tas yog, koj ntshai tas ces koj mus xyuas nyuj. Ces tav su tav su dua los ces qaib npua quaj zom zaws no ces yav ib hnub tsis tshua ntev na. Muab tau ib teeb ntsev kuv txiv noj ces peb tias peb koom lawv phem no mas, koom phem no mas yeej tuaj tuaj neeg os. Ces koom phem tias kuv txiv ua nub xoo huam, peb tom xov tus lawm muab kuv txiv tua pov tseg no ces lawv tias muab kuv ntxias nce khab muab kuv tua pov tseg tso, yog tsis tua kuv ces muaj phom tua kuv txiv tsam kuv tua lawv na. Ces kuj yog kuv ib tug mus, ces ob xiab kuv hnov sab laj lawm, lawv muab koj tua pov tseg na, koj txiv ua nub xoo huam, koj txiv ris ntsev rau, ris npua mus rau xov tus, koj txiv mus ris ib teeb ntsev noj, koj txiv ris tau xov tus mas koom lawv phem, lawv muab koj tua, koj txiv tua pov tseg no mas lawv muab koj tua tso lawm. Khiav koj tsis khiav tuag. Ces kuv thiaj hais kuv txiv ntxawm tias kuv txiv ntxawm nag muaj, kuv tias ob txiv ntxawm, tuaj tau peb xyoos no ces kuv rov qab xyuas niam txiv ib hmo ob hmo. Niam txiv ntxawm tias mus kuj tau, koj mus ob hmo xwb os, koj muaj npe, koj muaj npe mus nce khaib npam looj ne mas mus ob hmo xwb no ces tiag tiag lauj, los ces muab phom pov tseg ua txaj ces pab txiv ces peb cia li khiav maub khiav ne. Ces peb cia khiav rau tog xov tus. Khiav rau tog Nai Phum yom. Ces peb khiav rau tog xov tus ces rau tog xov tus peb khiav los rau hauv Moos, los nyob Moos ces peb los nyob tau ob xyoos rau Moos ces qhov tias txom nyem heev thiab, los nyob Moos tsis paub ham noj ne. Paub ham noj ces peb thiaj tawm rov qab los, tawm rov los nyob rau nram daum nram no. Tawm nyob tau ib xyoo nram no ces cov kwv tij tias nrog daum nyob txom nyem tsis rov qab nyob Loos Vais na. Cov kwv tij tos peb rov qab Loos Vais. Ces nyob tau ib xyoo Loos Vais ces mas no ces qhov tias Vaj Pov lawv nqes tuaj ces lawv tuaj muab thab ham, lawv tuaj pub npas xis pem coob mus. Ces rau qhov tias ces peb nyob rau pem tias fais txhom nuj ne, ces pub npas xis ces muab npas xis muab npe pem ces raug ua thaj Vaj Pov thiab. Ces 68 no ces 68 kuv yuav poj niam los. 68 no ces ob hlis ntuj ces yuav poj niam, ces peb hlis ntuj ces peb nce. yawg roob no, peb nyob roob no. Tab sis nej ua thab ham xa tus ntawd los? Ua thab ham Vaj Pov, ua thab ham, ua hais Cuab Fab, thab ham Vaj Pov, thab ham Phav Xum. Ces kuj yog sib tuab li sib tuab li os, tuaj. Qhov tias peb nyob saum roob mas 73 ntawd ces lawv yeej tua dej npam qhav kiag ne. Tab tom txog xuaj tua heev. 73 ces tua dej npam qhav li, peb los kiag, qhov tias lawv hu peb kws kws phom nce txhab los kiag kuv qab ib tug, peb los saud los kiag kuv qab ib tug. Ces kwv phom nce txhab tag nrho ces lawv 73 ntawd ib hlis ntuj lawv muab phom nce txhab. Phom nce txhab tag ces lawv cov hlob tias khiav na, tsis khiav ces tam sim yuav raug xa ma nas na. Tam sim Nyab Laj los puv khoom ces yuav raug xa ma nas lauj. Kuv thiaj tau los khiav thiab no. Tab sis kuv txiv tias me tub, yog koj mus ces nrom Meskas lawv tsis pub haus yeeb na, ces koj muab kuv tua pov tseg tso, tso koj mus ces yog li ces khuam yus txiv no yog, khuam cov laus na yog. Ces kuv tias koj nrog ob yau nyob, kuv muaj txim lauj. Ces txiv tias yog koj mus ces kuv ua cawm rau thiab ces koj muab kuv tua zog no ces, ces dai ces muab phom nce txhab tas ces hle khaub ncaws pov tseg ces kuv cia li khiav los nyob hauv no ne. 73 ib hlis ntuj kuv los nyob hauv no ne. Thaum ntawd yog yus mus nkag tod los lawv yeej tsis paub yus tias yus nkag tod na yom, ces thaum yus muab hle khaub ncaws yus tsuas yog cov khaub ncaws muab hle tas ces los nyob thiab peb cov Hmoob mas tsis tshua sib foob os. Phom daum mas raug xa ma nas txhiaj tus ne. Ces khiav nyob no ces Nyab Laj nqes saum roob, Nyab Laj nyob saum no, Khaib nyob saum thiab, Nyab Laj nqes los Nyab Laj tias, tij laug ne, txheej siab tsis tau muaj phem, yog me na koj nyob twj ua tiaj no txhob nce zaj taw toj. Ces kuv nyob no ces kuv tias ua li. Saum tej no yeej khab thab ham tas los? Khab thab ham tiag. Qhov tias tab li peb tawg kiag ces Nyab Laj yeej tuaj pab cas saum no ne. Ces thaum lawv ces tog sab tod lawm ces yog Cuab Fab xwb yog. Ces kuj yog 75 ces lawv tij 75 lub xya hli ces cov ai noob lawv mam nqes saum roob los ces lawv mam tij tiag lauj, mus de txiv duaj, txiv duaj siab kawg. Ces mam nrog lawv de txiv duaj saum roob tiaj kub zog saum na. Ces peb tej mam yog peb nce saud ces 76 ntawd ces kuj yog lawv loos pheej tham ces lawv sau sawv daws ua zej zog ces ho raug peb los nyob no. Raug peb nyob no ces kuj yog 76 ntawd kuv yeej nrog lawv ua laus neeg thiab. Ces 77, 78 ntawd ces lawv ho muab peb rub mus koom hauv Tom Xiam, Tom Xiam Huv Xoom no, ces peb mus nyob Khab Naj hauv. Ces 94 ntawd ces lawv tuaj ntsuas peb tus dej, tuaj kuaj peb tus dej tuaj ntsuas ces tsis tau ces peb thiaj mam li, mam li tawg niag tawg niag tag. Tawg ces cov kwv tij cov neej tsa tias tawg ua xab xaim tas ua li puas tab kuv tham cov me nyuam Hmoob no ces yog tawg lawm ces tus nyiam qhov twg nyias mus nyias qhov twg li na, tsis yog zoo li tej mab sua thiab na.